Bjarni, strók sigur í ja veðri sem að við þekkjum hérna sunnanmenn en kannski ekki strákarnir þínir. Já, ég sko við getum unnið leik á í vindi, við getum unnið leik í logni, við getum unnið leik á grasi, við getum unnið leik á gervigrasi. Ég alveg viss það að við getum unnið leik á millidekki í hérna fristitogari í 12 vindstigum sko. Þannig að við bara komum hérna bara á fullri ferð í þetta og vorum bara kröftugir og fannst við mæta vel stendið til leiks. Finnst þið sigur sumarsins, hversu mikilvægt þið bara framhaldi? Mjög mikilvægt, það nú telja jafntefli. Það bara þannig og frábært að koma hérna og taka þrjú stig á mjög erfiðum útivelli. Vartu að hafa fyrir þessu? Já, heldur betur maður. Keflingarnir hérna rúlluðu yfir Grindavík hérna í síðasta leik og eru bara með fínt og vel skipulagt lið og eru alltaf verið heima að sækja og reynslu miklu strákar hérna og ungir sprangir og hérna þannig að við þurfum að heldur betur að hafa fyrir þessu með hálf laskar liðir reyndar. Fengum vítaspyrnu þannig að snemma leiks, hvernig svona horfðu þetta fyrir sér dóm? Ég bara sá þetta bara ekki nógu vel og hérna en við fengum vítið engar síður. Finnst þér í svona atvikum, hann sloppinn á neyðið í geim, finnst þér þetta vera rautt spjald á? Já, maður nú ekki alveg klár á hérna á þessu reglum, en hann rænir hann að færi inn í teg og hann dæmi víti, hugsanlega þetta rautt, en ég fannst bara að sækja það að vera gult spjald. Mikla breyningar á liðinni á þér, er þetta svona smá saman að smella? Já, við áttum fínan fyrsta leik en við vorum ekki ánægð með leikinn, sérstaklega seinni hálfleikinn síðasta leik en svona liðið að vera þéttara og við heldum hreinu sem að er nú bara nokkuð merkilegt í Garðabænum sko. Við fáum hérna frábæran stuðning á pöllunum, er þetta ekki gott til lið? Ja, frábært, Silfurskeiðin að standa sig alveg frábærlega vel og veitur okkur stuðning og eru góður að elta okkur og stutt okkur í gegnum þetta frábært að sjá svona marga á Garðabænum hérna á útileikinn.